Sete yer ki nou resevwar enn mail di Minister Finans pou inform nou ke demin pou ena enn konsiltasion pre-bidzeter. E apre konsertasion, tou nou bann kamarad ki prezan isi, e dayer li bon fer resorti, inn dir ki pou fer nou kone kot pou fer sa demin 10 er. Ziska ler, pa ankor dir nou. E nou, nou pe dir koumsa, se ke nou pa posib ki nou al avek enn junior minister ki prezid enn reynion o nivo bidzeter, se le Premie Minis ki minis Finans, limem ki ti bizin prezid sa reynion la. Kan enn minis pa Moris, oubien li soufran, se enn lot minis ki fer siplean dan parlman, ki reponn kestion ki konsern minister. Alor, nou ena MLC, nou ena NTUC, nou ena Solidarite, nou ena kamarad RA, CTSP. Alor, nou tou, nou pran enn desizion komin pou ki nou pa pou et prezan demin. Nou pe redir, se ke le minis di Finans ki bizin prezid la reynion di tripartit an se ki konsern le bidzeter. Mo les laparol a kamarad Reaz e bann lezot kamarad pou azout kelke mo. Egzakteman, seki mo ti osi petet fer resorti, hein. Mo trouv sa enn tipe inelegan de lapar di Minister de Finans, pena enn koordinasion dan sa gouvernman la. Demin, ena enn sinpoziom lor izienn e sante organize enn zourne par le Minister di Travay. Anmemtan, nou resevwar enn linvitasion, e kouma mo kamarad inn dir, li inakseptab. Nou bann federasion, nou bann prezidan bann federasion, nou pa kapav zwenn enn junior minister, parski sa pei la pe konn boukou de problem. Nou ena problem linflasion. Nou ena problem, zot pa pe kapav kontrol deviz. Zot pa pe kapav kontrol lenerzi. Avek pri ogmantasion pri kouran, pou ena enn kaskad dogmantasion. Mo panse li ti desan ki le Premie Minis, ki anmemtan li minis de Finans, se li ki rankontre bann prezidan bann federasion, parski nou lavwa de travayer, e nou bizin fer li konpran ki le pei, enn kriz sosial pe prepare dan sa pei la. Ok? Lane dernier, li ti prezid zis premie seans, apre nou ti zwenn le junior minister. Ki nou rezilta nou gagne? Nou gagn sirpriz, inn tir pansion vieyes, inn tir lezot zafer. Donk, pou nou, se pa kestion zwenn enn junior minister. Kouma dir, ou pe dir prezidan franse vinn Moris, me pa pou zwenn Premie Minis, li pou zwenn Misie Damry. Wi, se enn mank di respe anver le mouvman sindikal, hein? Bon, kan tou bann kamarad finn dir li, e nou tou nou soumet bann memorandum. Dan memorandum, ena nou bann pozision. Lane dernier, nou gagn enn move sirpriz, ki kan nou fini koze, nou dimann junior minister, eski ou anvi kit klarifikasion? Li dres so kravat, li dir, "Non, non, mwa, mo pe aprann ar zot la, mwa, mo nouvo." Be nou ferm lekol, nou pa la pou al montre personn. Si minis Finans anvi zwenn nou, li a zwenn nou. Sinon, gete ki li pou fer, li ava reponn o pep. Parski vandredi davan, kabine de minis inn sign enn papie ki dir finn gagn lakor pou ki ena labour contractor dan Moris pou lwe travayer e finn gagn lakor sindika, ki si enn mansonz. Okenn sindika dan Moris pa dakor pou amenn travayer pou lwe, sirtou labour contractor. Nou dimann bann institision kouma MCIA, si zot pran responsabilite, zot ava amene, li anplwaye par MCIA. Mem zafer, nou pou al dan enn konsiltasion ek enn junior minister ki so gouvernman mem inn dir ena mem nivo ki enn ansien PPS. Be si nou pe bizin fer konsiltasion ek ansien PPS, di me pou dir nou al avek PS, APS, zot pe denigre nou. Donk, li kler, ena linanimite, nou pa pe ale. Nou ava ekout li, lepep ava ekout li, ki dispozision li pran. Zordi, ena pla manze dimoun ki bizin sove zordi. Gopi. Wi. Donk, le gouvernman bizin realize ke sa lexersis konsiltasion bidzeter la, li enn lexersis a porte nasional. Li pa kapav zordi ki enn gouvernman ki pe apel li responsab, pe met a nou dispozision enn junior minister pou vinn ekout nou, ki pou vinn dir nou li pa pe konpran nanye, explik li. Li malere, nou, nou pa la pou explik personn. Nou finn fini fer nou bann demann. Le minister travay, li pa kapav travay osi a lamateuris koumsa, parski pa zordi zour ki nou la pe konsilte, pe amenn bann program konsiltasion bidzeter, pa zordi zour, toultan. Donk, pa dir mwa ki le minister finans pou vinn pled lignorans la, pou vinn dir, "Ah, nou pa ti kone ki nou pe met enn junior minister." Non, sa se linsilt a la klas sindikal dan sa pei la. E mo panse ki Navin Ramgoolam bizin sezi limem antan ki enn minis finans, li bizin realiz sa fardo lor so ledo la, so responsabilite pou li kapav enn reprezantan travayer. Dayer, enn konsiltasion sindikal, se pou lapopilasion, se pou bann travayer. Alor, mo panse, le minis finans bizin realiz so responsabilite. Nou pa pe refiz pou partisip dan sa konsiltasion pre-bidzeter la, hein. Nou pa dakor ki enn junior minister ki prezid sa. Si le minis di finans prezid sa, nou pou et prezan. Ok, mersi. Ah, wi, wi. So, mo pou repet seki mo bann koleg inn dir. Premierman, se enn mank de respe. Nou'nn remarke ki a sak fwa, a lavey, enn zour, de zour avan enn evennman, pe invit bann sindikalis. Ti fer sa kan ti donn premie konpansasion salaryal zis apre eleksion, kot pe telefonn nou prezidan, pe dir, "Ah, dan 2 er tan, ou bizin vinn dan enn reynion." Donk, li pa normal, se pa koumsa ki enn demokrasi fonksione. E deziem zafer, li pe clash. Tou dimoun kone ki nou alavey fet 1er Me, tou dimoun kone tou sindika pe organize lozistikman pou zot kapav fer zot bann aktivite. Kouma ou kapav met enn aktivite, enn konsiltasion osi inportan ki sa, a ler d'enn kriz ki nou pe viv, ou met sa alavey, sa konsiltasion alavey 1er Me, e an mem tan, li vinn clash avek aktivite ki pe fer par minis di travay. Donk, zot bizin enn koordinasion, dabor zot mem o nivo di gouvernman, pou ki nou kapav par laswit ena enn lord, ek li kler ki lane dernie, tou bann propozision nou'nn fer, tou inn baleye dan enn rever de me, kan finn vinn met pansion, e li pa normal fason ki lepei pe ale. Donk, sakenn pran so responsabilite, e nou panse osi ki'nn ariv ler ki finn koz le depar di DPM, inn ariv ler kitfwa pou met enn premie minis de finans a plin tan, parski nou pa kapav kontigne badinn avek le finans di pei. Zis anvi resortir lane dernier, nou finn size a enn malonete intelektiel. Nou tou nou'nn ale, nou'nn diskite, pa dir nou ki pou amenn reform lor pansion. Zero. Gard sa sekre ziska apre eleksion minisipal. Sa bwar dilo so enn sel fwa. Lezot reponn lepep aster. Le Premie Minis inn fini dir nou ki se enn bidze tre dir ki pe vini. Le minis di Komers inn fini dir ki tou pri pou kontign monte. Me ki nou pou al fer laba? Good.